Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Rohingya National Education Board or hóborot mazé onorá beggúnore estokbal gorá zar. Rohingya military uggwá asé, héndilla DVR news ot mazé interview diyé. Rohingya refugee camp or mazé Rohingya koumore foraforir babote tuli dóra zaibo. Rohingya activist ókkolor mocuwarare onorár muúntu pec gorá zaibo. Ekkán bodda mouka Rohingyar maiyafua ar morotfua fottí ekzonolla bóliyore koumi fonnar board e raikké. News ot mazé uggwá Rohingyar military ye interview dil. Interview uggwá mazé hás goríyore tuli dóijjil de Rohingya musolman ókkolore dhál hísafe military government e estemal goijjíl. Héndilla íbar fúañti 500 foijjonto asé, íbar fisali aró military ókkol asé. Kintu ek zagat mazé zodi lorai ódde óite gele Mog bagi loiyore, military government loiyore, ar zagat mazé de asé azaiyore Rohingya musolman ókkol ínore ar estemal goittó. Ar ahírittún aiyore zibá interview gorí asé, íbaye sual gorédde, onorá e duggulún foijjonto héçe, 500 foijjonto onottún tokriban military ókkol accíl bóli hoór Rohingya musolman ókkol, ítarare, ítara Arkanor Butidong cóorót de ar Mondu cóorót mazé tokriban 1000 2000 foijjonto military government or mazé de asé góllil bóli hoiyóre hoódde en asé. Beca beci manúic ókkolore bola zuri de asé military mazé golail, ítarare lalsi dil de, sóri de dec yíanore azad gorí faridde óite gele Arkan state yíanore añára onoráre de asé tháiren sai diyum ar decítta mani loiyum bóli hoiyóre de asé hoiyé de en asé. Lasor ottót mazé aiyóre Mog bagiye Rohingya koumor uore ektorfiya kúni hamala gorédde yíanore dekíyore Rohingya ókkole bordac gorí no fari military mazé góllil. Góllil de héçe bútore kussú kussú ar Rohingya musolmanor fuain ókkol basi ai faijje, ar beci musolman ókkolore de asé Mog bagiye mari félaiye hoódde e jinis yíanore añára zani farir. Ossódoti añárar koumor zodi e ottó ibát mazé kussúye military government ot golaiyore de asé mari félar, ar kussú ehónor ottór mazé dhál hísafe estemal gorér Mog bagir saidottún. Aññí loi onoloi ítarar saidottún basiyore Rohingya ókkolor saidottú tíyaiyore nizor koumore, nizor decór hók wala kuwala fustor soón yían óilde beca beci zoruri. Koumi fonnar board or activist de ar leader ókkole hoódde Rohingya koumottún eke eke añctho motto refugee bana foijje. Ín kiyólla bana foijjil de hoiyóre añárar uti sual gorí de, añárare juab dedde, añárattún dec accíl, añárattún woton accíl, kintu Bormar zalem government loi ar Mog koum loiyore systematically de asé Rohingya koumor uore ektorfiya kúni hamala goijjil. Dhoilla bodhoilla bahana ókkol ektiyar goilleyó añára honó ottór mazé ítarar kúni hamalattún basi no fari. Aññí loi onoloi zodi ítarar kúni hamalattún basito saidde óite gele añárattún fonná fora foribó hoiyóre hoódde en asé. Añárar uti sual gorí de óite gele añárattún fonná no accíl niki hoiyóre uti añára sual ókkol pec gorí de óite gele murubbi ókkole zuab dedde, añárattún házar házar bosór age dóra fonná accíl. Honó uggwá koumore céc goitté mone hoó de óite gele agottún fonná céc gorí féla fare de óite gele koum íbare céc goitté ar Añára Rohingya Aisar iskulor mazé tin kelasor uggwá science or video gorá za. Uggwá beggún board or uore só. For neile de cokol. For neile de cokol. For neile de cokol. Tóile hon hon sizottú for neile. Inor bútottu hodún, enamma kitab ma ki ainne, nokca ainne, sóbi ainne. Inore añára buzí sai. Tóile for neile de siz aró bout kessú asé. Ere bútore enamma hokkán ainne só. Candor for. Candor for. Sanor for. Sanor for. Tóile yián óilde sanno, sanottú ki neile? For neile. Ratiya zendilla andár óibo, cando zodi uille de óile, raitor andár ki ói zagói? Dur ói zagói. Tóile candor for zoriya gura duniya ki ói fare? For ói fare. Arekkán candor for hoó de yián endilla for de, endilla cúndor de for de, endilla gom lage de for de. Ziyánor mazé gorom ó nai, roid ó nai. Ki nai? Roid ó nai, gorom ó nai. Endilla for ziyánor mazé boile, beraile gom lage de endilla ekkán ki for? Candor for yián, endilla no, ek lombor. Dui lombor mazé óilde daruwar oin. Tóile daruwar oinor zoriya ki gorí fare? For gorí fare. Ze honó zagar mazé endilla ekkán andár óiye de, ze andáror mazé for goríbolla honó ciz nai. Tóile dargúa loiyóre zodi oin dórai diye tóile zaga yián ki gorí fare? For gorí fare. Tóile dui lombor mazé andáríre dur gorí fare ki loiyóre? Dargúar oin loiyóre. Tin lombor, mombatti. Mombatti. Mombatti hoó de yián endilla ekkán ciz de, ziyánor mazé oin dóraile óde óde andáríre dur gorí for hásil gorí fare. Tóile añárar decór mazé mombatti ín hás gorí mosjid madrasar mazé beci ki goittó? Estemal goittó. Kiyá? Mombatti hoó de íba endilla cúndor ekkán oin de de, ziyánor mazé andá yó nai, cú háliya nai, háliya nai. Yián ekkán bicí sáista óinde de mombatti. Tóile íba ye, íba loiyóre mombatti loiyóre mosjid madrasare, maincór gór ókkolore ki goré? Fór goré. Sair lombor mazé Karunor bol. Tóile ehón to bol to bekkúlla duniyar mazé bekkúlla ói giyé goi. Bol óile to bekkún sino lait híri. Ói. Tóile lait íba age ki accíla? Lait, eto andás dagguwa lait accíl. Íbar mazé to Karunor lain zeto mazé diyé, tóile bol íba ki diyé? Fór diyé. Tóile ze fóror zoriya gura rum, gura elaka ki gorí félai fare? Fór gorí félai fare. Tóile iín solodde zobanar mazé hás gorí Karunor bolor fór bicí estemal goré. Fañs lombor mazé óilde keransir fór. Accá, fánocor fór. Tóile fánocor diya na, añárar decót bicí fura hailla accíl. Añárar decót mazé ek zagattú ar ek zagat zaibolla age batti no accíl maincóttu. Tóile fánoc loiyóre, oin dóraiyóre, maincé ki goittó, fánoc átot loiyóre, ei zuta yiánor mazé dóri yá ki goittó? Zaitó. Tóile fánocor íba baáttu ziba guainde horá, yián óilde ekkán gelas, yián ekkán aina. Tóile eçe bútore zodi botir mazé zodi oin dórai de tóile, kintu sabiya zodi musori tuli de tóile, boti yián lamba gorí uthíbo, fór bec óibo. Tóile yián loi zeñke zai fare, ite ki gorí fare? Zai fare. Ar boiyar badile no nife. Tóile yián óilde ki? Keransir fánoc, keransir tel diyóre. Yá, ibá zibá niki ehón dizel tizel hoóra, ei keransir fore asé de, indiyóre ki goittó fare. Só lombor mazé telor serak. E hás gorí telor serak hoó de yián, añárar decór mazé bicí mil há de yián ekkán cis. Kiyá? Añárar decór mazé age ki no accíl? Karen no accíl, bol no accíl. Tóile keransir serak loiyóre ki goittó? Fór goittó maincé. Dhoóñr dhoóñr mojlis goillé yó, góror mazé yó, bekkúne keransir serak loiyóre ki goré? Fór goré. Tóile yián ekkán boti, botir mazé zodi oin dórai diyé de sóile mari, oin zolito, iín tolor gún óilde tel. Tóile boti yián zettún foijjonto zoilla no ói, ettún foijjonto oin táke. Zoilla óile mottor musori óre ekká tuli dile, yián óilde abar zali fare. Tóile añárar decór mazé serak hoó de yián loiyóre ki goijjé bicí, bicí maincé faida hásil goittó. Tóile ek lombor sówan cis din ainné, iín óilde ki, fór neele de cókkol. E cis iínottú ki neele diya? Fór neele. Tóile hás gorí añára eçé dargóiye fór de, bombattiye fór de, yá bade fánoce fór de, telor serake fór de. Iín añárar decór mazé bicí estemal goittó de hodún cis. Iín añárattú ót raká foribó, yad raká foribó zene añárar decór history, añárar decór culture, añárar decór rosom iín añárattú forai no zagói. Tóile añára endilla gorí óre iín boir mazé añkiyóre ki goijjum? Rakíyum. Tóile endilla tuáñra aiccó né? Sai, dahó sai. Ó, macállah, tuáñra. Koumi fannár boardor torfóttun ekkán fura koumolla ekkán bodda mouka. Maiyafua ar morotfua ze hono decót mazé asó de óite gele maána thiañ foicá sára online or zoriya Rohingya fonná ókkolore forit fariban, Kuranore torjuma goijjé, hádis ókkolore torjuma gorí de asé, foradde ar foredde en asé. Onorá sóo de óite gele ze hono báiye ar bóine añára screen or mazé tuli di raikki de nombor loi taalukot gorí fonná foribálla hissá loi fariban. Ar endilla ze hono zagat mazé school, madrasa, private center ókkol asé de óite gele, mastor edde kitabor zoruri ói de óite gele, koumi fannár board loi contact goró, onoráre school or kitab edde ar mastoror bebosta gorí diya zaibo. Aziyar video re etukkún foijjonto no tani soiya ar funoiya fottí ekzonore cúkuran, jazakumullah khair. Muúntun aiyédde video ókkolore lot faibolla bóliyore Koumi Fannár Board or YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore follow gorón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.